เนี่ยเมียมิรัตนัตยังขยมพระองค์ภิกขุสังวรไสลาโฮยสำนางหาเมียสำนางโซมนมัสการกราบถอยบังคมจุมปูกุลปรัตนะไตรตังใบดอยสกฤตกรุปดอยจัดจัดลาสอบสอบกาโซมนมัสการจุมปูประสังกฤตตังปีกนาโซมนมัสการจุมปูเปรียมันไตรซองกรุปธนานุกรม សូមនមស្ការចំពោះព្រះថេរាថេរៈទាំងអស់គ្រប់ព្រះអង្គមើលលើសូមចម្រើនពរដល់ញោមញាតិសាទុសពរប្រុសស្រីទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់រាប់អានដែលតែងតែគ្រប់គ្រងក៏ដូចជាតាមដានស្ដាប់នៅព្រះធម៌ជារៀងរាល់ថ្ងៃនៅក្នុងកម្មវិធីប្រពុទ្ធសាសនាដើម្បីសន្តិភាពនិងសង្គមណាញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទហើយថ្ងៃនេះត្រូវនៅថ្ងៃសុខ 2022ត្រូវនឹងថ្ងៃទី1ខែមិថុនាឆ្នាំ2018ហើយថ្ងៃនេះមកភៀបនឹងលើកយកនៅប្រធានបទនៃព្រះធម៌មកអធិប្បាយស្រាយបំភ្លឺតកតងទៅនឹងព្រះមច្ឆរិយកថាដើម្បីនឹងបានយកទៅចាក់ផ្សាយតាមរលកធាតុអាកាស វិទ្យុសំឡេងព្រះធម៌ក៏ដូចជាវិទ្យុនានាក៏ដូចជាបានជាធម្មបរិយាយជាធម្មកថាជាធម្មកតិបានជាធម្មកតិក្នុងការត្រិះរិះពិចារណានៅក្នុងព្រះធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ដូចជាចង់បញ្ជ្រាបឲ្យញាតិញោមបានជ្រាបបានយល់ ឲ្យបានស៊ីជម្រៅតកតងទៅនឹងព្រះមច្ឆរិយកថាដែលញាតិញោមជាសាធុសពបរោះប្រុសស្រីទាំងឡាយដែលអ្នកមានចិត្តជាសម្មាទិដ្ឋិយល់ត្រូវមានបញ្ញាយល់ត្រូវមានបញ្ញាយល់ត្រូវល្អប្រកបដោយការប្រព្រឹត្តយ៉ាងប្រសើរយ៉ាងណាឯការប្រព្រឹត្តយ៉ាងប្រសើរនោះឯងលោកឲ្យឈ្មោះថាជាព្រះមច្ឆរិយក ព្រោះកាលដែលប្រព្រឹត្តនោះប្រះចាកបាបធម៌មានសេចក្តីសៅមងជាមន្ទិលជាដើមនឹងនាំឲ្យចម្រើននៃគុណធម៌មានមេត្តាធម៌ជាដើមលោកហៅថាជាព្រះមច្ឆរិយធម៌ប្រែតធម៌ដល់ប្រសើរមកអំពីពាក្យថាព្រហ្មព្រហ្មព្រហ្មនឹងប្រែថាប្រសើរណាញាតិញោម នឹងជាធរដ៏ប្រសើរព្រះមច្ឆរិយធរនោះព្រះសិរីមង្គលាចារ្យលោកបានសម្ដែងទុកនៅក្នុងគម្ពីរមង្គលដ្ឋទី 2អត្ថកថាមង្គលសូត្រថាមាន 10 ប្រការដែលមានបទបាលីថាព្រះមច្ឆរិយនាមៈទានវៃយាវច្ចបញ្ចសីលបៈបញ្ញាមេធនវិរតិ សតិរសន្តោសវីរិយឧបោសថង្គអរិយមៈសាសនវសេណៈតៈសវិធាងហោតិប្រែជាភាសាខ្មែរយើងថាព្រះមច្ឆរិយធម៌មាន 10 ប្រការគឺទានអ្នកបានដល់ការឲ្យនៅវត្ថុមានបាយជាដើមមួយវៃយាវច្ច សេចក្តីខ្វល់ខ្វាយក្នុងការណាកុសលផ្សេងផ្សេងរបស់អ្នកដទីសេចក្តីខ្វល់ខ្វាយក្នុងការបម្រើកិច្ចការងារក្នុងអំពើបុណ្យក្នុងកម្មវិធីបុណ្យណាក្នុងការជួយលើកចង្ហាន់ជួយបដិសន្ធារៈភ្ញៀវមកអំពីទីចិត្តទីឆ្ងាយជាដើមបញ្ចសីលណាមានសីល 5 ណាដែលញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទជ្រាបហើយថាសីល 5មានការមិនសម្លាប់សត្វមិនលួចទ្រព្យសម្បត្តិអ្នកដទីមិនប្រព្រឹត្តខុសក្នុងកាមមិននិយាយពាក្យកុហកមិនផឹកនៅគ្រឿងសវឹងគ្រឿងញៀនអភិនកញ្ឆាយ៉ាម៉ាហេរ៉ូអ៊ីននីកូទីនបំផ្លាញសុខភាពសពបែបយ៉ាងលោកឲ្យឈ្មោះថាសីល 5 អបមញ្ញៈគឺព្រហ្មវិហារធម៌មានមេត្តាធម៌ជាដើមចង់បញ្ជាក់ឲ្យញាតិញោមជ្រាបថាអបមញ្ញៈធម៌គឺសំដៅដល់ធម៌ដែលជាព្រហ្មវិហារធម៌របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ
bà rô mơ cừu nè dương. Bần tay phái dòng bì cổ hô xa mạnh thò mạ đá trọng thà. Bà mơ vi hiê ra thò, áp bà mạnh nhạc thò, đá chì thò rô bà bà sà mạ sà mụt. Miền buôn giang cư mê ta mùi, cạ rô na mùi, mụ tì ta mùi, nâng ô bê kha mùi. Đã chỉ thô rộng bó bệnh sả mạng sạm bút bó rộng mô cừu này dưỡng cư bó ông miên nâu mạ hà kạ rà nà tì cun. Miên nâu mê ta mình rước áng mình bó canh bút xa. Cư miên sạch đây ảnh nất ở sô đo sọp sạch lô tu tư tương ọt miên bó canh. Văn nạ bút xa miên cỏ xo khám áo tế. Aoi ta miên ổ bạc này xay cho mùi nâng bó ông. Cư bó ông ta anh ta hạng mô cừu ta anh ta tới pro đó sát lô bà miên ý xài cho mùi nâng à kẹt xà vẹ rư có xà vẹ ong nà mùi bà ong lô có chát xà vẹ ong lô ái ai tới pro sát lô đà miên ý xài khởi tế nhật dụng ọt bà can tê nâng cư ca sông cư ca bà nay nát à sô đó sắp sát tu tư tư ọt miên rư áng tê chân nai chai អប្រមវិហារធររបស់លោកឪពុកនិងអ្នកម្ដាយរបស់កូនប្រុសស្រីដែលមានចំពោះលោកឪពុកអ្នកម្ដាយគឺនៅមានការប្រកាន់អត់ទាន់បើកទូលាយធំធេងទេនៅមានថាកូនខ្លួនស្រឡាញ់ខ្លួនខ្លាំងម្ដាយឪពុកនឹងមានមេត្តាចំពោះកូនប្រុសស្រីខ្លាំងអញ្ចឹងទៅចំណែកឯអ្នកដទៃមានការរើសអើងឬក៏ខ្នាក់ខ្នាំង អនចិត្តអីយ៉ាងណាក៏មានការមិនពេញចិត្តទៅតាមនឹងចឹងទៅខុសគ្នាត្រង់នឹងឯងមួយទៀតគឺមេថុនធម្មសទ្ធិរសន្តោសៈសេចក្តីសន្តោសដោយភរិយារបស់ខ្លួនវិរិយៈសេចក្តីព្យាយាមមិនខ្ជិលច្រអូសព្យាយាមក្នុងទីនេះព្យាយាមធ្វើនៅអំពើល្អអំពើជាកុសលអំពើបុណ្យ ឧបោសថាងគៈអង្គនៃឧបោសថទាំង8មានការមិនសម្លាប់សត្វជាដើមអរិយមគ្គផ្លូវមានអង្គ8ដ៏ប្រសើរមានសមាទិដ្ឋិជាដើមសាសនៈពាក្យប្រៀនប្រដៅទាំងអស់របស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបរមគ្រូនៃយើងពាក្យប្រៀនប្រដៅទាំងអស់របស់ព្រះបរមសាស្តា ត្រូវជា 10 ប្រការញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទនឹងអាត្មាបញ្ជាក់ម្ដងទៀតថាព្រហ្មចរិយធម៌មាន 10 យ៉ាងទី 1 គឺទានអ្នកការឲ្យទានណាញាតិញោមការឲ្យទានទី 2 វយាវច្ចៈគឺការជួយខ្វល់ខ្វាយជួយបម្រើកិច្ចការងារក្នុងអំពើជាកុសលអំពើបុណ្យអំពើល្អទី 3 បញ្ចសីលតោឲ្យយើងទាំងអស់គ្នាមានសីល 5 នៅក្នុងខ្លួនដែលជា ធររបស់មនុស្សណាញាតិញោមដល់ទី 4 គឺអបមញ្ញធរជាធររបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធនិងជាព្រហ្មវិហារធររបស់មនុស្សសត្វទូទៅទាំងអស់ណាហ្នឹងហើយហើយទី 5 គឺមេថុនវិរតេការវាចានៅមេថុនធម្មណាទី 6 សទ្ធិរសន្តោសណាសេចក្តីសន្តោ đó bọt nâng phạm rì dìa rồi bọt luôn. Tì bàm bí vị rì dìa sẽ đầy chìa dìm mình khí chơ chở ô. Được nông ca thua ẩm bơ chìa cổ xoal. Mình bên chìa dìm thua ẩm bơ ba bạc cổ xoal tên hả nhật nhôm. Tì bàm bí ổ bào sạch thang kẹt. Ông này ổ bào sạch tờ xal. Cứ ca đã xa nơi xal bàm bí nâng ai anh tài mặt đo. Đó là tì bàm bún à rây dầm mẹ. Đại chì mẹ đọc bà xa, chị phá đọc bà xa, miên xa mà tất thể chị đàm. Nhưng tị đọc nâng xa xa nạ, chị biết tu miên biên bà đại đọc bà bà xa mà xa mà bà rộng mô cừu. Này dương cực cực bà ông, ná nhật nhộm. Rứ cô, chị biết tu miên biên bà đại đọc bà xa mà xa mà bà. Trong nay ai tiên, đài chú mô thà, chị bà mà chạy rạy tì mùi nô miên mọc nông vị thụ đã chị đọc. Sẽ cái đây thà, ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់នៃយើងទាំងឡាយទ្រង់សោយព្រះជាតិជាព្រះបរមពោធិសត្វទ្រង់ប្រណិមថាវិធុរៈបណ្ឌិតញាតិញោមដែលជាអ្នកប្រាជ្ញមានបញ្ញាឃ្លាវខ្លាឯវិធុរៈបណ្ឌិតនោះឯងក៏បានទៅកាន់ណាពិភពនេះបានជួបនឹងព្រះបាទវរណនេកឫជ
ban khơi sầm bát rập bò bẹp bát vẽ rồi nạn nịa gờ rìa công càng thay thá có cà bông cung tu thả cao bị đấm bẹp ong ban bẹp bẹp vọt đôi mặt đấy bẹp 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 mặt chạm rìa thò đôi mặt đấy rất cứ an ổn hiệp cái đây là trụ tệ cứ đã xây này cài cái đây cẩm lang cài cái đây sạch cái đây chia diêm cái đây cẩm nao khả năng bị phục niệm đi cái đây chỉ phò này cam mà vây nè chỉ phò này cam mà vây ní chia mà hà vị miên rập bò bẹ on rứ là bẹ bạt vẹ rồi nạn niệm là riêng những cái chia lòi thả hành chạm phe để gì chạm manu sơ lô kề sát thi u cào tiên ạ tay hôm hà ao pa nạp phù tàng mê khả răng tà tia sệ son tạp bệ tà sạ mạ nạ prea mạ nạ chạ mìa lanh chạ tàn thanh chạ vi lê bà nành chạ bà ti bà giảng say dạ bộ pa sạ sanh chạ ạch cha tẹ nắng sạ dạ nắng ăn nạ pa nắng sạ cái chăng tia niê ni tam mẹ hẹ tạch hạ tàng mê vẹ tàng tam bà nẹ pra mẹ chạ rì giáng ta sạ bò chân na sạ ạ giáng vì ba cào ất thì chú tay bà lẹ vi rì dù bà bọt vi rì dù bà bạch tệ ị tiêm bê ị tiêm bê mê thi rẹ mà hà vị miên non tệ prai thà chuôn chẳng pi nè cứ khôn luôn dương nâng phẹ dì rạp bọ dương cao nơi khôn ông mà nô sở lô chỉ nẹ miên sở thi chết thà là chìa mà cha này tiền tè rạp bọ dương miên sập hiệp chuyện đôn chìa tì bà chung nay sa mà nạ priêm sa mà nạ priêm dương gọt bàn ông kia ôi chan chai scop scol hỏi dương cả ôi tiên tặng lại đòi xích đầy gửi rụt khăn ông mà nu sử lột nú cư dương ôi nơi cầm rong ca mùi cường cổ ốp mùi cường liệp mùi cường bật tiếp mùi xài gia tị đê miên bu cần tiêu khăn ôi cầm ra chết đa mùi lùm nâu mùi cường xuyên đẩn đọc mùi tị đê tị ổng côi miên kre tăng chỉ đà mùi bài mùi tật mùi tiền nú chỉ vọt rồi bỏ dường tiền nú chỉ prea mà chạy dạ rồi bỏ dường rất cứ an ụp hiệp cái đấy chủ tệ cứ rạ xe mây cái đấy chủ tệ nâng pra thà rạ xe mây nâng nhúm chủ tệ nâng ai xâm đá đo rạ xe mây cái đấy nâng cầm lang cái đấy nâng sự cái đấy phía diêm cái đấy nâng cầm nào ớt khăn ông bị phục niệm đi cái đấy ní chỉ phó rõ bó bà mà chạy rì dạ nụ đại dương bàn bà bật phư hào đôi bà bầy mà níl bà rõ chi nạ bà ní chi mà hào vị miên rõ bó dương bà kia tha đài bà bạc vẹ rõ nạ niệm kỳ rì bồ mộc ní xâm đào dọc tiên chỉ vọt tiên nâng cứ chỉ bà mà chạy rì dạ thò tì mùi rõ bó mà nụ bru hạt nô chuôn nẹp miên sạch thiê chạy đặt lá nẹp miên chật bón cua cọp bầy lẹ nâu mai chạy để dạ cư sạch đầy cầm nánh ai chỉ tiền bru hạt nô ai hào ý bàn chỉ bà át thạc thà cha lục át thị bài thà tiên chỉ chmu tiên chmu thà chỉ bà mà chạy để dạ đòi bà ca đôi chân ai mùi tiết tiên prai tha chết tận á chỉ hết bản đa loại cao lạng chỉ hết nom một nơi tây giật thọ đào nẹt đào tì bà nâng chai đòi bập hê chỉ tiền nô ái miên bay bập cà miên bay bập hê cứ tì mũi cứ chết tận á tiền nãy nhiệt nhôm chỉ bột bò để sạt để dâng hai tha cha kẹt chết tận á tiền nâng tì mũi nè tì pí cứ vị là tệ tiền tí bấy tây dạ thò mà tiền nâng bà dương chai chia bập hết tiền nâng ái miên bay bà ca nâng ai cứ cha kẹo chê tà nà tiền mũi vị là tệ tiền mũi nâng tây dạ thò mà tiền mũi cha kẹo chê tà nà tiền prai thà
chê tà ná chì cương lê bong nơi tây và thô đò nét đò tây xong tam bạc bà lấy nơi khăn ông tiên là sốt cầm bì ăn cốt tà rạc này cài át thạc thà kia thá sơ thi hệ rệ dành cậu sở lành chạc tiên nàng prai thà sơ thi cư sạch ở đây chưa cả đấy hệ rệ cư sạch ở đây khám hạ bạp rực bơm bạp cả đấy cậu sở lẹ cư ông bơ đài chia cổ sò cư ông bơ là o rư dân hai thà cổ sò là chật nâng cả đấy bán mua thà tiền châm nay át thà cả thà lô át thị bài thà bố cua ai tiên đòi sạch thi ả ná sạch thi nụ bàn chú mua thả tiên nè bố cua ai tiên đòi hệ rệ ả ná hệ rệ nụ chú mua thả tiên nè cậu sò tiên nè cậu sò rư cơ dương hai thả cậu sò lẹ cứ ông bơ đại ất miên tô bàn chú mua thả tiên cha kẹ chê tà nà tiên miên sạch ở đây át thị bài đòi sẵn khai thả vì là tệ tiền nó nhiệt nhôm dịp bột bò để sạch xong mà nhiệt nhôm bàn chế điệp thà tiền nẹ nâng ấy rư cửa dương hai thà cha kẹ chê tà nà tiến miên sịch ở đây ăn thịt bài đôi sẵn khai bần nặng chấm nay ai vì là tệ tiến cứ cà vì cha ông bơ tốt chật miên ca sầm lạp sạch chỉ đám bàn kháng sầl tiếng lái pram bà ca cứ tì mũi mình sầm lạp sạch tí bí mình lùi trọp kế, tí bay mình lùi bộ buôn côn kế, tí buôn mình để dây biệt của họ, tí bám mình phát nơi tật sở vấn đài chỉ tí tăng nơi dịch đầy bảo mạng. Chúng nay ai thò mà tiến nhật nhớ, thò mà tiến ban khang tây dù vật hộ tiếng đọc, miền bài chỉ đám đôi miền bảo kia thà lục xâm đài làng an thà, an năng ba năng, việt thang diên nàng mìa lìa kèn thang bị lê bạc nắng sai gia vẹt sạch thang và ti bay yang tiên ở việt thô y mê tẹ sạc prai thà tiên ở vật thô tiền lai đọc giang cử bài muối tật mùi sầm puột mùi diên mùi cầm rong ca mùi cương cổ ôp mùi cương liệp mùi tì đê tì ổng côi mùi cương bà tịp mùi trăng bịa nì nhật nhộn trăng bịa thà bái xâm tàu dọc cương xì cư kha tà nì dạc nâng phô cho nì dạc tàng ọ bịa thà tật xâm tàu dọc nà tật bàn nhật nhộn tật bàn nhật nhộn tràn thà tật hạt tật bàn tàng bà bày bà ca miền tật bàn đại kê thư đại phái xoay chỉ đào bịa tha sầm bụt sầm đào dò sầm bụt sầm rạp xí lý nâng sầm bụt sầm rạp đằng đọc chìa đào bịa tha diên diên nẹ này khăn ông tì ní sầm đào dò bật thô đào nhăng đồng nào ai sầm rạch miên rút nâng rật tê chìa đào miên sầm bài chương chìa tì bật bật tơ chìa tì thư ảo chương rồi bò dương nâng ai xrùl chìa tì bổng phốt bịa thà cầm rong cá sầm đau dọc cá chơi tiếng o đài xây khnì đài khlân miền khlân cổ ô mli lia chân tử bịa thà cương cổ ô sầm đau dọc quan thạch chia tiếng o nâng cương ô bọ có là sầm đau đo cương cổ ô đài miền là đài miền khlân cái đây mình miền khlân cái đây bịa thà cương liếp sầm đau dọc vật thô sầm rập thua sầm bài khang cầu ơi chỉ ti treo ơi cua chỉ ti sầm lạnh bình chật thua ơi sầm bò sầm bài rồi lơ bồ lôn plư prích âm lịch đẹp mày sọc a trầm prầy đại sa lê sập bạc vàng chân tử nó sầm mày tụm nếp nó nhiệt nhôm đằng hơi bịa thở ti đề sầm đau dọc vật thô đại cua chỉ ti đề ti ông cùi miền kề trăng riệp chòm miền prùng miền ấy chỉ đào bịa tha lộng nữ sầm đau dọc tia sầm bài chỉ tí ở sài sầm rập bẩn tô bong nơi dịch đây on và rai miền dịch đây lộng ba miền cho nâng cầm đau thay ngay đồng bay ca pia cầm ao trơ cho trơ cầm đau thay ngay nâng chỉ đào bịa tha cương nói nhiệt nhộn bịa tha cương bật tiếp nơi khăn ông tin ấy
sầm đau dọc vật thô sầm rạp tùm nốc bầm rộng đo bật tìm miên nà ổng bành bật tìm miên nà tiên miên phương chẳng kiêng sọc bạp giang tiên miên bay bật cả đôi đài ạch mạp hiếp bàn ở riêng rộp đôi sẵn khạp này ai mà giang bình tiết nhiệt nhôm chỉ bật bò để sạch tiên nụ lô sầm đai anh thả lũ tay bật cọp đôi ông bật mũi tớp miên phò chẳng xong đòi bệnh bà lầy bút đập hiếp sất khăn ông cầm bì ăn cốt tạ nị cái chạc cạ nị bạc miên rương thà xong mai mùi nụ ánh bệnh đòi miên đập hiếp chia mà chạc nị dưỡng trung cuộc nơi khăn ông vọt chê tập bốn đài chì à ràm bà bà nà tập bình đi cạ sẽ thầy sang thoai tiếp cọng xa vật thầy xong mai nụ ánh nhật nhôm chụp bột bò để sát triệp thà miền ông bà sẽ ca chú mua về lộ can đẹ cây ná nhiệt nhộm chú mua thà về lộ can đẹ cây năn đẹ mía đà cầm bông ao tiến đài bật cóp đài ông của mũi đò thích hậu xóm miền bè xà rầy bọt nâng bè mà hà mô cơ liên chia bật thiền bè đò miền bật phía chia mà chá truông miền tấp bà chạc hậu đọc bò đài sọt còn lo hùa chạc khổ vì sai ra bỏ mà nụ xa manh thò mà đá truông khơ nhộp ba giải ca chú mua về lộ căn đã cây non đã mía đà cầm bông tà áo tiên đai bà cọp đài ông tên bà mùi đò bị khổ xong miên bà xa rầy bọt nâng bà mà hà mô cơ liên chia bà thiền lưu khơ nháu ý cầm miên bà bà tù tra hai bị khổ tàng lai mò thà mà nếu bị khổ tàng lai ấy lời ni ông ba sẽ ca chú mua với lộ căn đã cây năm đã mía đà cầm bông ao tiên bà cọp đòi ông tiên bà mùi đo thì khẩu xong miên xa rầy bớt nâng mô cơ liên chia bà thiền mà nếu bị khẩu tặng lại có ai tiên đã bà cọp đòi ông tiên bà mùi nút ta đôi mà đây mà nếu bị khẩu tặng lại ông ở bó tia dụ xâm đá đò nè ao tiến xâm đau đò nè đà miên sự thi hào chỉ nè ao tiến miên bầy ông ở bọc vào đại kỳ hạ cạ cư nè từ tù tiến miên bầy nè ông ở bọc tia dụ nú ta đội mặt đạch và ông lúc xâm đá anh thà vì thẹp thị cử vế tia dạ cào bọc bế vẹ tia nì sộ mà nổ hao tệ tẹt tiếng chất tàng và xa tế tệ tẹt thỏa át tạm mà nô hao tệ prai tham mà nil thị khổ tàng lái tia dụ khăn nông lốp nê miệt chất trầy o khăn nông cao môn aoi mùi cùng bông aoi nhằng chất rộ bọc luôn ở chất la mùi lúc aoi rùi hỏi miệt chất trầy o thêm tiết ân rộ bọc tia dụ miệt bài giang đôi chân này ai ông bây giờ bọc vào đây kia hạ cả nụ ta đôi mà đấy và ông lô xâm đai anh thả ít thẹp khi thở về và đắc ca hạ cả vi ta rìa kìa vi hao tệ rìa kẹo vi nì dìa dạ vi bà đại ban nà vi ta tô xá vi hao tệ tô xá vi nì dìa dạ vi bà đại ban nà vi ta mô hà vi hồn tệ mô hát vị này dì dạ vì bạc đầy bàn nà bà thà mà nil thị khổ tương lai bà đệ kì hạ cạc khăn nông sát sàn à ni miên rìa kia bà hỏi xâm đau đò nẹ o rìa kia rư có bà tệ bạc đồng bay cầm chặt bong nơi rìa kia mùi miên tô sạc bà chạc hỏi rư có đồng bay cầm chặt bong nơi tô sạc mùi miền mô hạc bạc chạc hỏi rư cô nẹ bà tệ bạc đồng bay cầm chặt bằng nâu mô hạc mùi ông chẳng bay bà ca nị ánh cư chi ông rạp bọc bà đệ kì hạ cá nẹ tờ tùa tiền mình nil phí khô tầng lại ca bà tiên bà cọp đòi ông tiên bà mùi giang đồ chân ai hỏi bà cua mình ai kẹt nà nì mình ai rộp bôn rộp bộ cua đại áo đôi sự thi chất là nâng bà cóp đôi ông tên bà mùi nụ bàn lao thà miên chùm nuôn bà nét bà nọc bàn lao cứ
tha bôn nụ anh chân rõ bộ bàn chiên nẹ xa cá bó nhà miên tê và đá và ân và bộ ná rõ bôn cổ xo đài bộ cua áo tiên đòi và cọp đài ống tiên bộ mùi bộ ca bàn lòi đạp toàn tế nhiệt nhung chụp bột bò đầy sát bó sầy và giang bình tiên tiên nị anh bệnh xa má xa bôn lô xâm đài anh thả tiên miên bi bộ ca cử ba để bọc cả lệ tiền mối song cả ta tiền mối ba để bọc cả lệ tiền chỉ tiền đài kê áo chùm buộc bộ cua mùi mùi là sọp tam ca sả lành sọp tam sẽ cái đây cuộc chất à nâng cứ xâm đào đó ba để bọc cả lệ tiền sả lành bộ cua ná có dọc từ chun dọc từ áo dọc từ vai dọc từ bộ kín bộ cua nông từ tí song cả ta tiền chỉ tiền đại tăng nơi khăn song cứ tiền đại kê áo chùm bùa bà song xót xa mình miên chật xa đài cáo mình bán chùm bùa bà quân nà mùi lào chùm nay ai bà đời bốc kỳ lị tiền miên đọc buôn bà cả song cả ta tẹ khả nà tiền miên bà mpi bà cả xong đòi bà bà lây nơi khăn tẹ khả nà vì phèn cầu sốt công pi mai chỉ mẹ này cái upa re panna sakka miền này tiên thà, sao mai thứ ngày mui nụ ấy, bệ đà miền bậc phi, bờ ông trung cuồng nơi khăn ông ni kro thi ra, tiếp trong cả bờ lạt vật thâu khăn ông sakka chưa nạp bát nụ ấy, kia nụ niên, bà đà bà tây cô tầm mày, ắt chia sải nhện nhốm. Kìa nụ niên bà chia bà tệ cô ta mấy nôm dục xung bụt thầm mây mùi cù tờ thoài bà đà miên bà phía lưu chôl tờ đò hói có krap thoài bằng cung bà đà miên bà phía rúi cọ ông côi nơi khăn tí đà xóm cù lưu niên bà chia bà tệ cô ta mấy ông côi nơi khăn tí đà xóm cù hói có krap bằng cung tu bà đà miên bà phía thà bỏ bất bệ ông đó chìm ràn xâm bút thầm mây mùi cù ní khá nhông bỏ ông mà cha rồi vây đời khá luôn anh ta bàn khá luôn anh chùm bùa thà nâng bỏ kênh bỏ bút chìa mà cha xôm bỏ ông tự tùa dọc xâm bút ní cho tiên mà cha xôm bỏ ông tự tùa dọc xâm bút ní cho đau xì kê đây ạ nụ cú đòi khá nhông bỏ ông phòng bệ đà miên bà phía trung miên bệ bình tù nâng bà niên bà chìa bà tệ cô tà mây đài chìa bà miên tà cha đài chìa mặt đài minh bò bà ông thà bò bất bà niên cô tà mây chô bà niên ao đào bà sông cho ca bà bà niên ao đào bà sông hỏi có chú mua thà bồ chí đào tà thà cuộc phong đào bà sông phong bình niên bà chia bà tệ cô tà mây krap bằng cung tu dạng nên chia cùng rục bì đoàn phóng chia cùng rục bày đoàn bà đà miên bà phí bà ông gò miên bà bằng tu đôi chân nó đá tư bà ảnh năng chia mà cha mà krap tu bà đà miên bà phí ông vò bà đà miên bà phí xôn bà ông tà tu do xâm bụt thầm mây mùi cu rồi bỏ bà niên mà hà bà chia bà tệ cô tà mây nô tư bùa thà bà niên chìa mà hà bà chia bà tệ cô tà mây bà niên mà hà bà chia bà tệ cô tà mây chìa bà miên tà cha rồi bỏ bà ống miên ốc bà ca rạ chà ná đo bà ống chìa nẹ chân châm rạ xa chìa nẹ thoai nơi tật xây chìa nẹ thoai nơi tật đo bùa thà ca đài l bà mẹ ta rồi bỏ bà ông sau vì là lại tới miên tài bà niên bà chia bà tệ cô tà mây nâng ái chỉ nẹ bà bảo đó bà ông tô bà ông nà chùm này bà ông gặp miên ô bà ca rạ cháu đó bà niên đài lúc bà ông à sài nâng bà ông hỏi lúc bà niên à sài nâng bà ông hỏi có vì cha ca sầm lạp sát nà mình lùi trọp kê mình bật bật khó nông cam mình để dây bịa của họ mình để dây bịa nhục nhung
chỉ hết chỉ ti tăng nơi sạch đây bảo mát bố cả phát nữ tật sở văn cứ sở ra nâng mê rai ấy nâng chỉ đào ông tê đã thay tên bảo cọp đôi sạch đây chứ rất là mình nhọp nhòa khăn ông bảo bút bảo thô bảo xong nâng bảo cọp đôi sạch chỉ ti trê ô nơi bảo ở đây dạ bảo cù bảo niên ở sài nâng bảo ông hai có ớ sạch đây xong sài khăn ông còn tục nâng tân à hà chỉ hết ở các con tục nâng bệnh nợ biến chỉ tì rửa lụt này con tục nâng dịch đây bỏ tệ bát chia đậm náu từ căn bệnh nợ biến chỉ tì rửa lụt này con tục bỏ ông miên ụ bà ca rạ chá đo bỏ niêng dạng ni bệnh đậm miên bỏ phía truồng trang tóp nâng anh non thà mà nế là nón bố cua chỉ côn sơ á sài nâng bố cua chi à cha à ná tớp ban nol nơi bà bút bà thò bà xong chỉ tì băng hòi thơ nơi ạ phì viê tà nạc kà mùi bà chọc bát tha nạc kà mùi anh chả lì kà mùi xa mây chả kà mùi bà rôm tèn bô chi đòi bà chạy buôn chùm phụ bà cua nút đòi kà tọp cún tà thà cút mình bô thà thơ đòi lọ lòi mà nế là nắn bố cú là sài nâng bố cú lại nà hào vía chá về rìa tiàng pram vía chá nâng panh chá về rìa tiàng pram cư ca mân xâm lạp sát chị đá ấm hào thua á phí vi tình nạc cam chị đá ấm chùm phụ bố cú nụ ta thà cút mân ban bố thà thua đòi lọ lào mân nế là nón bố cú là sài nâng bố cú lại nà hào bố cọp đòi sạch ở đây chết rất là mân nhọp nhòa khăn ông bố bút mình nhọp nhòa khăn ông bà thò nâng bà sống bà cọp đòi sơ chỉ tì trê ô nây bà rây dạp bà cù hỏi thơ á phì vi tình nạc cam chùm bút bà cù nụ ta thà cút mình bàn bồ thà thơ đòi lọ lòi mình nế là nắn bà cù là sài nâng bà cù lại nà hỏi ô sạch ở đây xong xay khăn ông ở đây xa chạc tàng buồn hỏi thơ á phì vi tình nạc cam chỉ đám chùm bút bà cù nụ ta thà cút mình bàn bồ thà thơ đầy lọ lòi mà nế là nón ba để bọc cả lệ tiên miên đọc buôn bà ca cử bà cua là ai tiên đò bà rà hòn ta thà cút đò bà ta thà cút chì bà rà hòn tạc xà má xàm bột mùi đò bà bà chê cập bột mùi đò bà rà hòn chì xà viết rà bò bà ta thà cút mùi đó bố cua đại bà tệ bát đầm bây thư ở chạy chứ bác nơi bà rà hát tập hò mùi đó bà nà kia mị bố cua mùi đó bố cua đại bà tệ bát đầm bây thư ở chạy chứ bác nơi à nà kia mị hò mùi đó bà sạc kà tía kia mị bố cua mùi đó bố cua đại bà tệ bát đầm bây thư ở chạy chứ bác nơi sạc kà tía kia mị hò mùi đó bà sao ta bà nạc bố cua mùi đó bố cua để bà tệ bạc đầm bây thư ở chạy chứ bạc nơi sao ta bà tệ phò mùi đó bố cua khăn cao bà bút thật xa xà tại miên dịch đây nơi này khăn ông cà mùi đó bố thật chân miên xa bò để sọt mùi đó bố thật chân tru xa mùi đó sát tệ để chàn mùi mà nế là nắn cà áo tiên đó sát tệ để chàn lột bánh chạy lột xâm thái anh thà ban an này xong mùi rồi ăn tập hiệp nó nhận nhau ao tiên đào sát về để chán nhưng ban an này xong mùi rồi ăn tập hiệp cứ mùi rồi chia tới nhận nhau ao tiên đào bọc cua mà nuốt sập hết thoát chun nẹt tru sờ ban an này xong mùi pon ăn tập hiệp cứ mùi pon chiết bên đây thả nhận nhau thôi tiên bọc cua nẹt tru sờ là bê là nhiệt nhôm chạy than ở hạ dụ chỉ vật ẩm bí lục này tứ nhiệt nhôm lịch bẩn tại bẩn của xóa mình bán lịch nhiệt nhôm thì cứ tam hội phò ở nhôm cực cực chiệt rồi đó mùi bọn chiệt nâng ná nhiệt nhôm ai tiên đó bật thọt chuôn miên xa bò để sọt ban an này xong mùi sai ăn tập hiệp ná nhiệt nhôm ai tiên đó bật cua khang cao bè bút ta xa xa nà đà miên dịch ở đây nơi này thân ông cảm ban an này xong mùi sai cao đặt ở phía
ao tiên đo bờ cu đài pro tệ bạt đầm bay thua ở chẹt chấp bà nơi sao ta pa tệ phò ban an để sang rọp bẩm ở lao ấy chấm này sao ta pa nẹt bờ cu cái đấy bờ cu đài pro tệ bạt đầm bay thua ở chẹt chấp bà nơi sắc cờ tia kia mị phò cái đấy pra sắc cờ tia kia mị bờ cu cái đấy bờ cu đài pro tệ bạt đầm bay thua ở chẹt chấp bà nơi anh kia mị phò cái đấy pra anh kia mị bờ cu cái đấy bộ cua đại pro tệ bát đầm bay thưa ở chẹt ba nơi arahat đập hồ đấy pra lahan đã sa về ở bờ pra ta tha cút cái đấy pra pa che cả put cái đấy pra ta tha cút chia lahan ta sama sam put cái đấy mình bạch này dây lòi mình như là nón chấm nái xong cả ta tẹt cả nà tiên miên bầm pi bờ cá cử bạo vương cho bằng tách bạch chia ai nhật nhôm bàn triệt thả ao tiên đào bạch bạch chê cập put bạch ra hòn tạ sa ma sa put nâng cư bàn anh ấy xong chia hơn nát nhật nhôm bàn anh ấy xong chia hơn lúc trong này dây tha mình bạch này dây nâng cư bị bàn anh ấy xong chia hơn rọp mình bàn bảo man mình ó chi ạ sang khai dạ áp bảo mai dạ bàn bảo ông luôn sùng thành chúng pua sang cả ta tẹt cả nà tiên tham biên bẩm pi bờ ca nâng cư bộ cua ao tiên đo úp ở tàu sòng mùi nó nhiệt nhôm úp ở tàu sòng nó cứ nhiệt nhôm chụp bột bò để sạt pro sợi tầng lái xồm chìa thả sòng tầng pi chấm nai cứ bị khẩu sòng mũi bị khẩu sụp này sòng mùi nó úp ở tàu sòng nó nhiệt nhôm úp ở tàu sòng nó cứ tầng bị khẩu này nâng tầng bị khẩu sòng nó nhiệt nhôm chụp bột bò để sạt là ngày tiêu dụ từ này muôn năm pi cả nạc song đào mình chấm pua ru mình chấm pua bị khẩu này mình chấm pua bị khẩu ong nam mùi lòi nó nhiệt nhôm chấm bột bò để sát nâng cứ ở nhiệt nhôm bàn triệp chân thà cứ bột cua đã ở tiến chấm pua đào u phải tàu sòng muối miền prapota ong chi prathien mùi đào u phải tàu sòng khnông cao đài ta thà cút bà rẹ nập biên tờ hòi muối đào bị khẩu sang mùi, đào bị khẩu nay sang mùi, đào bị cua đại kê ở tư, do ông pi úp phải tàu sang mùi, bị cua đại kê ở tư do ông pi bị khẩu sang mùi, ao tiền đào bị cua đại kê ở tư do ông pi bị khẩu nay sang mùi, tiêu dụ từ này mua ông pi cả nạt sang đòi mình chụp bùa ru, na bị khẩu rồi bị khẩu nay chia, sầm mũ hạ bằng chi nè, sự mụ hạ bằng chi nó cứ na chặt ông pi cái nạn sòng tử và sòng lục chặt tử na nhiệt nhôm chụp bột bò để sạt nè ngày nó cứ bàn bồn của sòng chảo nhiệt nhôm chụp bột bò để sạt bàn bồn của sòng chảo nâng lục bằng chuyện chẳng nâng cứ ao tiên đào bột cua đại kế ở tư giấc ông pi bị khẩu này sòng ngồi mà nên là nắn Luca chi anh à cuột Luca chỉ ông vai du tử miên tài cô tập hu là cô tập hu sống nó nhiệt nhộn là cô tập hu sống bục bùa đài chỉ nhẹ trúc sờ là miên thò lì mua miên tài sầm bút ca xà vẹt bọt là bọn bọt bảo miên kì ao tiên ở tư sầm bùa sống nó nhiệt nhộn chụp bột bò để sát nâng cả lại nâng ao tiên đó bục bùa đài kế ở tư do ông pi khẩu này sống chấm nay ai cả lại ní so bằng chia ở nhiệt nhôm chụp bột bò để sát bàn chìa ở bàn si chấm rơi thả bây giờ mà sắm bột bò một cru này dưỡng bỏ ăn luôn sắm đại thả pê là na cua từ cà na cua từ khẳng một ven ngay từ một tiệt nô đại nhiệt nhôm thưa bôn nhiệt nhôm miên sệt thia chia đẹp là chia nhẹ miên chật bôn chia nhẹ miên sập bỏ ra miên sệt thia chưa chia nơi nơi khăn ông cà bồng bình bôn của sao nơi khăn ông bẹp bút ở sa sơn đại hội tứ sông bay tại nhiệt nhôm chụp bút bỏ để sát ao đọ bù cua đại còn tài chia nhẹ đã xa nơi cô trạng chia nhẹ bua là ao nơi bẩn nô còn tại chỉ niệm miên chư mu tha sa mà nạp và nó tam pleu pro tệ bạt cứ bên đây thả chỉ niệm tru sál chỉ niệm miên thọ để mua miên tai sầm puot ca sa vẹt toàn puot đại dương hai thả và song đại chỉ cô tập phu song nhiệt nhôm nhiệt bột bò để sát cứ còn là chỉ nam tham miên bò cả hòm là tẹt nừng co chỉ po am chót
rư cơ chong ầm bọ cơ hòm nơ nưng cọ đai tẹt nưng cơ chi nưng nhiệt nhôm son ầm mọt na chi cô trập phu song nưng nhiệt nhôm na thvai tiên na ba miên sathi nhiệt nhôm ỏi tiên ọt tư tiên chumpu pa song na ọt tư chumpu pa song khnong puok bukul tru sơ tẹng nú kuong nơ miên phol chraen mani la nan ta tha kuot pol tha sang khả ta tạ khả nà tiền nốt miên phòl tràn rộp mần o rộp bùng bàn mà nế là nắn ta tha quốc mần đại bồ thả ba đại bộ của lị tiến miên phòl tràn chiêng sang khả ta tạ khả nà tiền đòi bò đại bộ ai nà mùi lao mà nế là nắn tạ khả nà vì sọt thị cứ ca bò đại sọt này tiên miên buôn bà cà tia yu tia dị cà nhiệt nhôm cho bột bò để sạt bán vào ông lô sổng đai anh thà tia gia cà táo vì sao chả tệ nô bạc đặc kì hạ cà táo cứ tiên bò để sọt ông pi nẹ áo mình bò để sọt ông pi nẹ tờ tùl mùi bạc đặc kì hạ cà táo vì sao chả tệ nô tia gia cà táo nà tiên đài bò để sọt ông pi nẹ tờ tùl mình bò để sọt ông pi nẹ áo mùi nề vẹt tia dạ cả táo vị soi chật tệ nố bạn đặc kia hạ cả mình bò để sọt ông pi nè ỏi phong mình bò để sọt ông pi nè tơ tuôn phò mùi cả táo chế vẹt vị soi chật tệ bạn đặc kia hạ cả táo chả tiên bò để sọt ông pi nè ỏi phong tiên bò để sọt ông pi nè tơ tuôn phò tiên nè bò để sọt ông pi nè ỏi mình bò để sọt ông pi nè tơ tuôn nú cư nè ao miên sờ bò để sót miên thò là ó chiên nè nà nè tơ tuôn tru sờ nà miên thò cọ tiên đại bò để sót ông pi nè tơ tuôn mình bò để sót ông pi nè ao nú cứ nè ao chiên nè tru sờ miên thò cọ nè tơ tuôn chiên nè miên sờ bò để sót miên thò là ó tiên đại mình bò để sót ông pi nè ao phong mình bò để sọt ông pi nẹt tơ tuôn phòng nú cứ nẹt áo ấy có chỉ nẹt trù sờ miên thò cọ nẹt tơ tuôn có chỉ nẹt trù sờ miên thò cọ đôi khi tiên đại bò để sọt ông pi nẹt áo ấy phòng ông pi nẹt tơ tuôn phòng nú cứ nẹt áo ấy có chỉ nẹt miên sờ bò để sọt miên thò là ó nẹt tơ tuôn có chỉ nẹt miên sờ bò để sọt miền thọ là ở đôi khi từng pì khang từng pì phái nắng so mình che ao nhôm nhiệt xa thu sắp bờ pro say từng lại đài chỉ nhạc miền chân bồn bàn triệp tiệt tông từng nâng ca bẩm bình bồn cổ sò ná nhiệt nhôm công và can nhiệt nhôm cổ miền tận thệ duol khô thả ao ao tài khơi và sáng thưa khó khơi lô thưa khó bộ cua thưa khó nâng nhiệt nhôm vài pan tiếng o khăn yên nâng đạ tại mà đò hao nhiệt nhôm cơ thà ao để khơi bộ cua thưa khó sớm mai bè nâng cổ miên bị khó sáng nâng nẹt thưa khó trao nâng nhiệt nhôm là nhiệt nhôm sắc xa mơ khăn ông bậy đọ khăn mai dương bị nầy bậy đọ là lệch mùi lệch pi là hô tơ đò đọc bầy phịa tớ nhận nhôm an bầy đọc khá bài dương tớ cứ khơ nha nhận nhôm thưa khâu tra ơn mên tên bằng là sở mai nu vì ớt là bầy hãy nhận nhôm đã chọn đấng nhận nhôm tớ sắc xa mưa tớ ba mình chưa thầm mà nhận nhôm tớ an mưa tớ khâu tra ơn mên tên hãy nhận nhôm đã tớ an và trải bầy đọc tớ nhận nhôm đăng tháo sở mai nu có thưa khâu ở miền lô của bật khâu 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 tra ơn chương sở mai và chợ bòn nụ từ tiền bắt đầu sở mai và chợ bòn ấy nhiệt nhôm đòi xa tại ọt miền ở Facebook nhiệt nhôm cha cha thả ọt miền ở bọc bọc nắng vì ọt là bầy nó nhiệt nhôm sở mai ở lâu đi ta lô thưa ấy một tay ta mình có bầy mình xong rồi mình ná chun cao tớ bên bên chỉ bật xong không ai dường tì do có rụp hiệp mừng tì và sang thay lục nữ sọc thay sọc ấy này này nó dọc một phô ấy chân từ hồi đi lo và sang thả không thể thưa bôn cho mùi lục nà chào thẳng diêm lục ni lục nu chân từ không thể thưa bôn cho mùi lục sang ở lâu nâng đôi bị môn tê mất những đôi bờ lục bị môn ngọc ở hải nâng nhiệt nhôm chân ao nhiệt nhôm chụp bột bò để sát tương lai bàn chỉ được một bình thả
ព្រះសង្ឃលោកមិនបានធ្វើខុសទេមានតែបុគ្គលទេដែលជាអ្នកប្រព្រឹត្តខុសព្រះសង្ឃលោកមិនបានធ្វើខុសទេសំដោយប្រគាថាលោកសំដែងថាសង្ឃោទុសីឡោណដ្ឋេព្រះសង្ឃមិនទ្រុសសិលទេព្រះសង្ឃមិនមានទ្រុសសិលទេណាញាតិញោមសង្ឃោទុសីឡោណដ្ឋេហ្នឹងពាក្យថាព្រះសង្ឃមិនមាត់លោកអត់ទ្រុសសិលទេសំដៅដល់ ព្រះសង្ឃជាអរិយសង្ឃលោកអស់កិលេសចូលកាន់ព្រះនិព្វានអស់ទៅញាតិញោមដែលជាអ្នកធ្វើបុណ្យប្រយ័ត្នណាញាតិញោមបើសិនណោញាតិញោមជេរប្រមាថញាតិញោមប្រមាថដល់ព្រះសង្ឃញាតិញោមមានបាបហើយអាត្មាភាពមិនគ្រប់គ្រងទេបើញាតិញោមមិនបានសិក្សាឲ្យបានយល់ឲ្យបានស៊ីជម្រៅទេប្រយ័ត្នតែញាតិញោមប្រើប្រាស់ពាក្យពេចន៍នឹងមិនបានត្រឹមត្រូវប្រើប្រាស់ពាក្យពេចន៍នឹងខុសញាតិញោមមានបាបហើយ ព្រះញាតិញោមប្រមាថសង្ឃបើបុគ្គលធ្វើខុសញាតិញោមប្រមាថបុគ្គលទៅប៉ណ្ណសួរថាឃើញគេនឹងធ្វើខុសអ្នកកំណាបណាធម្មិកាឆើងការគាត់លើកឡើងថាឃើញគេនឹងទៅធ្វើខុសប្រព្រឹត្តកំហុសហើយយើងនឹងឯងទៅលើកទោសអ្នកដទៃរវាងអ្នកធ្វើនិងអ្នកថាមួយនឹងមួយណាល្អជាងឃើញណាញាតិញោមអញ្ចឹង បើឃើញគេធ្វើខុសអីយើងទៅរិះគន់ដើម្បីស្ថាបនាទៅនិយាយប្រាប់ទៅថ្ងៃមុខថ្ងៃក្រោយកុំឲ្យគ្នាធ្វើអញ្ចឹងទៅទៀតមានអ្នកណាមួយចង់ធ្វើខុសទេញាតិញោមតែជាតិជាពុទ្ធជនគ្មាននរណាមួយល្អឥតខ្ចោះទេតែងតែមានកំហុសជារឿងធម្មតាមិនអាចជៀសបានវាគ្រាន់តែខុសតិចនិងខុសច្រើនផ្លែគ្នាត្រង់ថាមួយខុសតិចមួយខុសច្រើនតែប៉ុណ្ណឹងឯង មួយមានបាបតិចមួយមានបាបច្រើនប៉ុណ្ណឹងឯងបើថាឲ្យល្អឥតខ្ចោះគ្មានទេនៅលើលោកនេះឲ្យតែជាមនុស្សពុទ្ធជន No one is a perfect គ្មានអ្នកណាមួយល្អឥតខ្ចោះទេមានតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេដែលព្រះអង្គបានត្រាស់ដឹងជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមួយអង្គក្នុងលោកហើយគឺព្រះអង្គគ្មានខុសទេព្រះអង្គគ្មានប្រព្រឹត្តខុសអីសូម្បីម្ដងគឺព្រះអង្គជាបុគ្គលគំរូណាញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីនឹងក៏ប្រយ័ត្នរឿងការប្រើប្រាស់ពាក្យពេចន៍នឹងដែរ ហើយការធ្វើបុណ្យនឹងញាតិញោមបើសិនជាបុគ្គលនឹងណាធ្វើរឿងមិនល្អរឿងអាស្រូវនៅក្នុងសាសនានឹងដឹងដល់ត្រឹមញាតិញោមញាតិញោមក៏ជួយបិទទៅកុំផ្សាយកុំទៅអីហើយបើម៉ាយសម័យ Facebook នឹងបើមានអីកុំនាំគ្នាแชร์អីរឿងដែលអាក្រក់រឿងដែលមិនល្អរៀនបិទបេះដូងរៀនធ្វើតិចកោថ្លង់បិទត្រឹមយើងនឹងទៅកុំផ្សាយតទៅទៀតអី សួរថាបើផ្សាយរឿងអាក្រក់រឿងមិនល្អទៅវាបានប្រយោជន៍អីមកវិញវានាំតែអាប់អោនរឿងជាតិសាសន៍ខ្លួនឯងខូចវប្បធម៌ខ្លួនឯងវាអត់មានអីល្អទេញាតិញោមរឿងល្អល្អដូចមានសំណាងខំធ្វើកិច្ចការងារសង្គមឬក៏ប្រជាពលរដ្ឋសាស្ត្រប្រសងអង្គដតីលោកធ្វើរឿងសង្គមជាច្រើនសំដែងវប្បធម៌ នៅនីសង្គមហ្វេសប៊ុកនេះក្តីអ្នកដែលแชร์អ្នកដែលไลค์នឹងមានតែពីរបីអ្នកហើយមកអត់ដែរអត់ដែរនឹងឯងណាញាតិញោមមិនសូវแชร์មិនសូវไลค์ទេមិនដឹងថាហេតុអីតែបើសិនជារឿងអាស្រូវរឿងអាក្រក់ក្នុងព្រះសាសនាក្តីរឿងក្រៅសាសនាក្តីไลค์แชร์ខមមិនជេអ្នកខ្លះទៅចង់លបាញលបីនៅក្នុងរឿងនឹងដែរក៏ មកជេចេញឃ្លីបវីដេអូជេចង់លបាញចង់លបីអញ្ចឹងទៅតើបានប្រយោជន៍អីមកវិញអ្នកខ្លះទៅធ្វើបុណ្យនៅក្នុងព្រះសាសនានឹងមានច្រើនប្រភេទណាស់ញាតិញោមអ្នកធ្វើបុណ្យមានបួនប្រភេទនោះមានអ្នកធ្វើបុណ្យដើម្បីបុណ្យអ្នកធ្វើបុណ្យចង់បានបុណ្យអ្នកទៅលេងបុណ្យអ្នកធ្វើបុណ្យយកមុខយកមាត់ហ្នឹងគឺអាត្មាភាពនឹងអធិប្បាយឲ្យលើក្រោយ มันอธิบายสายบําพลือឲ្យបានស៊ីជម្រៅវែងឆ្ងាយអីទេគ្រាន់តែបញ្ជាក់ចុងក្រោយឲ្យញាតិញោមបានជ្រាបថាការបំពេញបុណ្យកុសលណាញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទប្រុសស្រីការបំពេញបុណ្យកុសលហ្នឹងគឺធ្វើយ៉ាងណាយើងញាំងចិត្តរបស់យើងឲ្យជ្រះថ្លាឲ្យស្អាតបរិសុទ្ធទៅបានហើយឲ្យតែញាតិញោមមានសទ្ធាជឿជាក់នៅក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនា រឿងបុគ្គលធ្វើខុសជារឿងរបស់បុគ្គលទេចំណែកឯងញាតិញោមដែលជាអ្នកថ្វាយទៀនឲ្យតែមានចិត្តជ្រះថ្លាថ្វាយទៀនដៅឧទ្ទិសចំពោះព្រះអរិយសង្ឃក៏បានបន់កុសលនឹងឯងច្រើនជាអសង្ខយៈអបមយៈរាប់មិនបានប្រមាណមិនអស់សំអាងទៅលើអ្វី
xâm an tới lưu Phật ra phía sất đã bỏ ông lúc xâm đại nhưng bị xong tới tiên thà ao tiên tư chùm phụ bộ cua ná ao tiên tư chùm phụ bộ cua đại kế tư do ông bị khẩu xong rồi có bị khẩu này xong xâm đại đó còn tài nhiệt nhôm ao tiên chùm phụ cô tập phu xong nà cô tập phu sang sầm đau đau bụng cú lại chỉ nhận trục sờ miền thò để mua anh na cút tới nhận nhôm và sang nâng anh miền bậc buôn miền côn thôi sai thôi chấm ca đôi nhận nhôm chẳng ai toàn là kê sầm co thà đại chi và sang nâng anh miền đạn nương chặt cả ho mà bọc cả ho tẹt nương co tẹt nương đai tẹt nương cả chị nâng kê sầm co thà chỉ sang ấy kê thôi tiến kê ao tiến kê tư chấm phu sang nè kia tư chấm pua song đại kia ao chấm pua bậc cua trúc sơn vận tác ở tư chấm pua song đại chỉ pre ở đây giờ song nâng có ông lô sầm đại thạc bàn phò trả ơn chỉ ở song thay giờ ở bao mai giờ rồi mình bán bao mai mình ở đôi khi này có bao nhiêu dương mình du nhiệt nhôm phía trả ơn thấy thưa bồn sầm mai ni đôi thưa bồn ca đại sầm mai pre ớt nó thưa bồn bàn bồn đôi khi này thế bàn bồn sầm mai khi này thế bờ đạp lục tê sna tới lục sầm đại thế sầm mai bẹt nâng đạp đường mưa tới thưa bồn liếm bàn phò ple đạp đòn bàn từ cao nở ni từ cao nở nu nhân tư khơi phò chỉ tất hạ thọ mỹ cạ phò tất hạ thọ mỹ cạ nâng đạp đòn khơi nơi toàn ple ni pe ba chế bòn nâng đại dương mình bàn kết thả tôi chỉ nhiệt nhôm thưa bồn không pe ba chế bòn sập ngày nâng cái đấy có nhiệt nhôm kết đại bàn si chìm rơi tới nhiệt nhôm thưa bồn liếm nhiệt nhôm bàn bồn ple bạn bôn tam tam ná tam để dạng lời chất về là nhiệt nhôm thưa dịch đây là o thưa ông pơ bôn thưa ông pơ sách chật ông pơ là o trầm trừ nắng nhiệt nhôm sập bài chật nè cao đây sập bài ri ri nơi khăn ông chật nơi khăn ông pơ là o chia thà chật nắng anh mình miên lô hẹ tô sạ mô hạ mình miên ca tròn cùng nôm cùng cuôn mình miên ca chia bát mình miên ca chật nan chia nên đi mình khăn ăn khăn ăn sập bài ri ri nơi khăn ông cao bấm ping nơi ông pơ là o ông pơ chia cổ so nâng ái cứ chia chúng muốn rọ bọt bồn khởi nhớ nhiệt nhôm bồn nâng nơi khăn ông chặt rọ bọt dường nâng hạt miên từ na chăng ai thì còn tai pơ là dương thưa sần xong du du tới bồn nâng ái về chia bạch chay về chia duyên chia duyên chia bồn nhà này thi chia cẩm nọc bồn chia chlon từ căn bờ lô hoàng nghĩa hạt miên ai ti vẫn cai bị bồn thì chăng ai hỏi ban chia pre sama samput bờ rồng một group ông lô sầm đài thả bọn nhà ní bạ rồi lô cát măng bật tật thả háo tại ba nệ nàng bọn tầng lái tay chia tì bằng bụng nẹ rồi bò sát tầng lái thân ông bạ rồi lô tì bằng trọp sầm bát mía bạ kéo con bị tô xô rồi can bọt phẹ rồi nhìn nhiệt mật chật ngài tì bằng ban tay mùi kìa tì nhiệt mật chật ngài mà ở bộ buồn côn kì chun dương đó trâm tà tì ba chà tì đại thưa đầm nào tư chỉ mũi miên tại bốn hôi nâng bạp thì nhạc đại tục bật nơi ổng bơ là o chả ơn bàn tử cánh sọc và tệ phục xua tê và lô chân tử nhạc đại thưa bạp tài tài tư xoay tục nơi khăn ông nở ruộng bà rát ở sổ ra cài tệ để chàn chân tử đạp toàn nó nhiệt nhộn chân dương cùng sâu mong dương cùng song say thả ế thưa bồn sọc ngay nị bàn bồn chả ơn tế no lư lô xong đài thả phụ bồn sầm mai bẹ bàn bồn tràn chi ở sang khai giờ áp mai giờ rọ mình bàn bàm an mình o sầm bay tại nhiệt nhôm phụ bồn chúng phụ bồ cô tru sơ cả đáy chúng phụ cô trạc phu sang cả đáy ao tại nhiệt nhôm ở tứ chúng phụ bẹ ở đây giờ sáng bồn của so lu ái nơi tại bán chi ở sang khai giờ áp mai giờ rọ mình bàn bàm an mình o đôi chân học đài nhôm nát sôm ạ nô mô tani đáp toàn đấy nhiệt nhôm dù đấy cầm ao miền ca mình tờ sang say to tờ tiệt na nhiệt nhôm đại chỉ nhẹ thưa bồn nâng có cu đại xa chật bồn nâng ơi xa ơi bò để sọt ơi là o bột bay chân tư đại chật là đại chư hỏi chúng pua quân bờ tận nạn trai chư hỏi nơi khăn ông prasasana ni cùng sau mong cùng aon sập buôn chật cùng tờ khăn cùng tờ sầm ba công tử tâu chặt cho mùi nâng bộ cua và bật khó khăn ông sát sản mùi chùm nguồn tâu nâng hay công tử khăn, công tử chê kê, ai tam kê rư có công tử bảo bịa tha công mình chết ra thà tế cho mùi bật xong ở lâu lộ quạt na, cả đôi quạt na đây
mình đôi chân học tên á nhiệt nhôm ơi từ lâu chưa đặt là thôi bồn tự bàn bồn ơi miên tận nét mình toàn dùa thò nâng tế đại kết đặc luôn ai là o bò để sắp trầm trừ na mình chưa đặt là tế cho mùi lô quạt ni để chưa đặt là cho mùi lô quạt nu mình càng lôi ọt bẹ tận nọp chương từ thôi bồn cho mùi lô đại ọt bẹ tận nọp chương ọt càng lôi nâng tự bàn bồn trà hơn nế sắp tới chỉ cà dùa khô đại nẹt vua trầm trừ bàn tén cứ kê thưa bọn đau chấm bùa bẹ ở đây giờ xong tại mà già mình đau chấm bùa quật đi quật nu lục quật đi bàn bồn lục quật nu thưa chấm bùa ở bàn bồn đấy ở thế ở tự nhiên vô miền chật chật lá bồn của sò nâng ấy bàn đô thì rọp bàn mình bàn mà rọp bồn nâng mình ở chẳng nói nhiệt nhôm chúng ta sắm tài những pì tiền nắng đôi sừng khay để dùng để tam pì và lia miên cầm nọt mày mau nói nhiệt nhôm sừng khâm thà nhiệt nhôm xa từ sập bờ đập bờ sấy ai đập bàn vô chỗ chật bán đã tướng từ nâng cao bằng pì tiền nâng hay tham áp hiệp nâng sắm tài to từ tiết nhiệt nhôm bàn triệp ở toàn chọc đến nâng nhiệt nhôm nâng nhiệt nhôm cầm lên tam sắp nơi pramacharya cả thà chỉ bằng to tiết tầm pramacharya cả thà tì mũi tiếp tận giờ dùng pi tiên là toàn trọng nơi lao tê rồi chăm sắp nơi bờ thọ tê sanh chỉ bằng to nó nhiệt nhôm dùng từ tam pi và lia sầm đánh tầm mà mau tê lấy pi và lia miên cầm nót nhôm cả nà tham áp hiệp bị khẩu sang và đạn xây lao miên sầm nắng xô bất sự tự bỏ chay nhận nhom bất bỏ sát chụp bất tia sạch đây sọc sạch đây chấm ra ơn nâng bất tự bỏ bệ buồn bậc ca dụ bản nạn sọc khạ bả lẽ sấm bạt tương lai bày bậc ca manu tê và đá bền đập biên đòi ẩm nại nị ca sẽ đạp bậc thọ tê sna sấm oai bậc ca nam côn cha nhom nhiệt sa được sập rọp pro sray tương lai ban chi bậc chay nị ca rui chạm phật tốc krup krup bỏ ong krup krup khni sôm chia thala anu mô tani.